Nie wiemy jak wykona, ale próbujemy. Neruś, idź. Hop. Dalej. Dalej, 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 dalej. Dalej, dalej, tak jest, dalej, dalej, dalej. Dalej, zeskakuj w dół. Tak, tędy, chodź. Dobry pies, na belkę. Dawaj na belkę. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak jest, dawaj, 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 dawaj. Tak, ślisko jest. Przeskakuj, hop. Hop. Dawaj, dawaj, hop. Dawaj, dawaj, hop, hop, hop. Neron, hop. Dawaj, dawaj. No. I hop. Przeskakuj. Przeskakuj. Hop. Tak jest, dobry pies. Nie, nie, nie. Tędy, chodź, tędy. Idź tam, tędy na dół. Przeskakuj tam. Tak, zeskakuj, tak jest. Chodź tam dalej. Dobry pies, tu. Idziemy, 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 idziemy. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. I tutaj, wskakuj. Wskakuj dalej. Jeszcze raz, hop. Tak jest, dobry pies. Jeszcze raz, dalej. Nie, dalej. Dalej idź. Naruś, dalej idź. Tak jest. Dawaj, wskakuj tam, hop. Dobry pies, zostań, zostań, zostań. Zeskakuj na dół. Dawaj na dół. Dawaj, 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 dawaj. Tak jest, dobry pies. Dobry pies. Dobry pies. Dobry pies, tak jest.